Bueno, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo vídeo de Geometry Dash. Estamos aquí esta vez en un nivel que ha salido por normal. Se llama Snense. Voy a intentar pasármelo porque el nivel pero que muy bonito y aparte no se me laguea tanto, así que decidí subirlo. Ah, está bonito el nivel. Dios. Vamos. Es que a veces hasta tengo que gritar para que vea. No, es que no brinca. Pam, pararara, pam, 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 pum. Ya le di like. Comentar. Sí, me lo he pasado.